Saya sunatan nyonya. Belum tentu saya ogah. Tahu kan lo? Lemah. Kerjaan banyak. Lemah. Biasanya juga sendiri ke pasar. Biasanya sendiri. Amarahnya ningkat amarahnya. Oh, marah ini. Lagi marah. Ah, lagi banyak marah. Gelas yang dipecahin aja udah ada kali selosin. Sumur. Sumur, tadi juga kan ngeliat sumur menyemplung. Huh, saya kagak kasih. Untung bagus saya nggak kasih, bukan saya kasih nyemplung. Hah? Nyemplung ke sumur. Yang bener ada sekarang. Ada emang perlu bener, Bung Bro? Gua perlu banget nih. Kalau perlu, Bang Bro masih percaya dah, soalnya Bung Bro sahabat saya. Iya dong, masuk. Tapi bukan minjem duit kan? Kagak, Ren, kagak. Ini urusan penting nih, gua ada urusan dah. Bung Bro kalau mau ngomong-ngomong dah, sono dah. Saya mau ngomongin itu tuh. Bener ada ya? Ada tapi ada no lagi duduk. Iya. Kalem-kalem aja Bung Bro, saya mau nanyain ini nih. Aduh, bukan main hebatnya nih. Ini rumah megahnya. Waduh, bener-bener juga kan. Saya jadi bingung nih kan. Andai kata juragan nggak ada, ini jatuhnya sama siapa nih? Oh, maksud lo kalau gue meninggal? Iya kan. Buat anak gue semuanya. Punya anak? Punya anak enggak? Nah, makanya juragan, ini ada satu jalan, Jang. Hah? Ada satu jalan. Jalan? Oh iya. Jalan kemana? Mau punya keturunan nggak? Oh, mau. Nah, mau nyari anak? Mau. Mau? Nah, makanya. Jadi begini, Jang. Ini betul-betul ada orang ngidam yang kepengen makan bersama sama juragan. Apa? Ada orang ngidam pengen makan sama-sama nih sama juragan. Mau nggak? Lu, ada orang ngidam pengen makan bareng sama gue? Iya. Emang rasa gue rujak? Wah. Ini saya tanya lagi nih ya, pengen punya anak nggak gitu deh? Anak sih kepengen, biar 1000 tahun, apa segala macam gue kepengen. HT 2000 tahun gue usahain. Nabi Ibrahim aja punya anak udah tua. Nah makanya kan kita enak kalau punya keturunan. Enggak pengen ngotot sama gue loh. Begini Jan, maksud saya ini ada punya jalan Jan. Ini kan kesempatan buat juragan. Ini orang ngidam, dia pengen makan bersama sama juragan. Terima aja. Siapa tahu jadi ini, jadi apa itu, jadi keturunan. Maksud lu jadi menular gitu? Jadi menular. Nih. Punya anak. Kalau urusan ngidam, urusan bini gue. Ya, yang ngidam sih bukan bini juragan. Ih, lo kan ntar ketularan, ntar disambung ngidam dong. Hah? Boga. Nanti lama-lama pasti deh juragan, bini juragan bisa punya anak. Insya Allah deh. Ini orang ngidam penting, mesti kita turutin. Ya juragan, ada orang yang ngidam pengen megang PH saya nih. Ceban dikasih, saya turutin aja. Jadi yang mau makan bareng mau gue siapa? Ada juragan deh, ada. Siapa? Bagaimana juragan mau nggak? Ya orangnya dulu siapa? Ini kan demi untuk buat ini ya, juragan, buat keturunan juragan nantinya nih. Apa begini? Ini orang sebelah. Siapa? Orang sebelah. Siapa maksud lo? Bu Tati. Bu Ati? Iya. Astagfirullahaladzim. Bini. Apa sih? Manggil orang bunak bini, Kalau mau ke pasar cepetan, tak keburu hujan. Apa sih ngusir apa? Apa sih? Masa Biasanya nggak boleh kalau pergi. Masa sekarang udah suruh cepet-cepet. Nah, apa coba? Masa saya ngusir enggak. Nah, itu habis. Oke, sekarang Yayan ke pasar dari pagi sampai sore juga boleh. Hah? Beli swalayan separuh boleh. Tuh duit habisin setas. Mana tasnya? Tumben, nggak usah bawa dompet aja. Lah. Kok tumben sih nyuruh-nyuruh pergi? Pakai suruh boleh pulang sore segala macam. Ada apa nih? Salah makan obat. Disuruh, dikasih kesempatan salah. Hmm? Dicemburuin salah. Tapi perempuan mesti diapa? Emang perempuan mesti dicekokin. Cekokin emangnya jamu. Cekok. Nggak, habis abang kan biasanya kalau mau pergi, Yayan ini nggak boleh, itu nggak boleh, suruh nunduk, suruh apa. Sekarang Marah-marah. abang yang nyuruh-nyuruh. Kan aneh. Boleh dong. Begini. Sekarang juga pokoknya nggak boleh jalan sendiri, mesti dianterin sendiri. Nih, Rin! Apa, Gan? Apa, apa lagi? Apa, Gan? Ini ngapa sih, Gan? Tulung-tulung mulu. Kenapa, Gan? Tahu, masa katanya hanya mau Kenapa? gue mau ke pasar suruh anterin lo. Yang kagak-kagak aja. Ah, saya suruh nganterin nyonya. Hah? Belum tentu saya ogah. Mau nggak lo? Kan kerjaan banyak. Lemah. Biasanya juga mau sendiri ke pasar. Ya, biasanya sendiri saya suruh nganter. Tinggalin kerjaan di belakang, gue yang ngurus dulu. Gan, soal kerjaan saya nggak pikirin. Saya kalau jalan sama nyonya, orang kalau yang tahu, kalau yang kagak tahu nanti katanya bukan bininya, Gan. Emang gua bikin bini lo. Emang gua bukan bini lo. Gimana sih bang ngomongnya? Siapa yang bilang? Siapa yang bilang lo? Siapa yang bilang gua bini lo? Iya, nanti orang kalau yang tahu, kalau yang kagak tahu, nanti katanya bukan bininya. Yang bilang bininya siapa? Lah siapa? Itu orang yang nggak tahu dia kata bukan bininya, apalagi yang tahu. Oh. Ini saya kemana? Rin, gua ini lagi tegang. Ini juragan nggak ada hujan, nggak ada angin. Nyuruh gue pergi. Pulang sore, pulang malam juga katanya boleh. Bagus itu. Bagus kan? Sama aja sama lu. Bagus. Udah gitu, lu juga suruh nganterin gue. Ah. Apa gua nggak bingung? Ah, saya pokoknya mau dah. Mau, saya mau. Ah, lu tuh lagi. Itu istirahat. Bang, Begini. Apa gimana? Begini. Kerjaan supaya tinggalin. Iya, lu anterin ini gue. Oh iya, itu Soalnya hati gue nih, nggak usah deh, nggak usah. Ah. hati gue nih hari nggak enak. Hah? Takut bini gue kenapa-napa nih hati gue nih hari. Ya udah gua nggak jadi pergi deh. Gitu. Kalau abang nggak enak udah gua nggak jadi pergi deh, sakit. Enggak, jalan. Udah nggak usah. Udah lu aja deh yang ke pasar, gua jagain bini. Gua jagain laki gue. Jangan ditunda-tunda. Lah Nirin. jaganya nggak enak, perasaannya nggak enak. Nirin ini benahin, benahin Nirin, benahin. Benahin, benahin. Dong, Nirin lu jangan bercanda aja, kenapa sih? Ini jadi kagak begini ini. Ya, Ya Allah. Kalau sekarang gua disuruh pergi. Udah. Kalau gua pergi dia katanya jantungnya deg-degan. Ini Kan mendingan gua nggak pergi dong. Sekalipun jantungnya putus, emang jantung saya apa? Kurang Gua ajar juga lo. nggak bilang jantung lo. Jantung saya mah kagak. Gimana sih bang? Gimana sih? Ya udah sekarang nggak usah pergi gimana? Pergi. Pergi. Kok gua diusir-usir? Bukan, tuh salah lagi. Gue sih bingung dah. Gua lebih bingung. Ya udah nyonya kalau begitu mah ini udah hujan ini. Ya udah jadi pergi sama si Nirin juga nih. Oh, anterin. Abang nggak apa-apa di rumah. Enggak. Ya udah. Bingung gue. Ya udah nyonya, pergi ya. Iya nih kan, kan. Waduh, sudah. Senayan digusur, Kebayoran digusur.